duqv taux naaiv Tin-Hungh nyei biauv, fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yaac fih hnangv nyei jiu-baang doic hnoi-hnoi muonz-muonz duqv hingh mv deix yietc zungv zeqc naanc. Nduov laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi yie oix gorngv deix waac nduov div nduov jiu-baang mienh gox yie mbuo duqv jiex dauh norm leiz-baaix wuov, duqv caangh laangh taux mbuo ih hnyangx nyei gong-bou, nduov caux wuov ziex sic mienh nyei gong. Liuz oix orn hnyouv, da'yietv oix orn hnyouv ziex sic mienh. Ih hnyangx mbuo mv maaih ginv gong-mienh aqv. Tov nduov mbuo norm-norm nduov ziex sic mienh, dauh dauh ziex sic mienh aengx nduov zoux gong borqv mingh yietc norm term. Nduov orn hnyouv meih mbuo Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo zoux jienv mingh se mbuo nyei zingh nyeic duqv gauh camv hnangv nor. Tov meih mbuo nduov aengx borqv mingh mbuo mv maaih ginv aqv. Hnangv nor mv maaih ginv yietc nyungc hnyouv gong aqv. Liuz aengx laengz zingh tov orn hnyouv dongh meih mbuo mv maaih gong-mengh wuov deix wuov, mbuo longc mbuo nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh longc. Naaiv yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, orn hnyouv meih mbuo. Tin-Hungh nyei gong naaiv zoux se mbuo nyei leic zinh yiem tin-dorngh hnangv nor. Mbuo baamh mienh mbuo zoux weic fu-sux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo baamh mienh mbuo mv zeiz zoux weic bun baamh mienh nyungc orqc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv mbuo zoux bun Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zoux bun baamh mienh hnangv nor. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo, mbuo tov meih mbuo borqv jienv meih mbuo nyei gong mingh wuov douc oc. Laengz zingh. Nyeic daaih wuov, oix box bun meih mbuo duqv hiuv taux ih hnyangx mbuo mv maaih ndau wuov Thanksgiving aqv. Mbuo yaac mv maaih ndau wuov Ziouv Yesu cuotv seix wuov. Hnangv nor ndau wuov weic norm baengc naaiv, ninh zuqc se ndau wuov hiaangx nyei baengc naaiv. Yietc hnoi mbuo buatc mangc cuotv news naaic, yietc hnoi naaic ndau wuov 10 dauh mbuo naaiv Washington State naaiv, ninh zuqc se maaih guangc maengc yietc hnoi 10 dauh hnangv nor. Hnangv nor naaic oix tov mbuo mienh muoz-doic faix fim, yiem haaix yaac mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc buang mbuo nyei za'baengx, oix zuqc nzaaux buoz, longc jienv haic. Mienh lunx mienh, nyungc baengc naaiv mienh lunx mienh naaic ndau wuov se zuqc daaih mv baac ndau wuov ninh haih longx nyei. Mv baac wuov mienh gox mienh maaih baengc, maaih ndau wuov mienh gox mienh junc nyei, yaac maaih mba'nziu nyei baengc, yaac maaih ndau wuov diabetes nyei baengc, yaac maaih ndau wuov asthma nyei baengc. Mv deix naaiv mbuo zuqc faix fim. Mbuo nyei biauv maaih mienh lunx mienh. Mbuo nyei mienh lunx mienh mbuo yaac oix zuqc njaaux ninh mbuo cuotv mingh nzuonx maengx oix zuqc nzaaux buoz, buang za'baengx naaic. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh oc. Mbuo daaih naaiv singx dinc yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc goux longx mbuo ganh. Mv zeiz zoux duqv jaav nyungc, mv nyungc baengc naaiv benx za'gengh orqv haic nyei baengc. Mbuo ndorm muonz mbuo yaac oix zuqc daux gaux, mv dungx guangc, longc jienv haic bun mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh mietc nzengc mv deix zeqc naanc, bun mbuo aengx haih duqv longx daaih yiem naaiv Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Tin-Hungh, zungv mv zuqc buang mbuo nyei nzuih nyungc wuov. Mbuo hnamv jienv, mauv jienv, maaih norm hnoi mv lauh mbuo duqv hnangv nor. Zuov Janx, zuov Janx yiem naaiv mingh, Janx mv nangc ceux aqv. Mv maaih nden ka'mbuo nyei jauv aqv, hnamv daaih baengc gauh zoqc njiec, weic zuqc mv deix caamx, mv douc caamx naaiv ninh mbuo ba'laqc ceux lunc haic. Hnangv nor mbuo laengz zingh, laengz zingh oc. Yie nyei waac se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv nor mbuo bun ganh dauh. Baengh ndorm borqv deix njiec gorngv nyei waac taux yie mbuo jiu-baang mienh gox, tov yietc zungv jiv sic mienh aengx borqv jienv mbuo nyei gong mingh se weic zuqc ih zanc mbuo yiem jienv aqc nyei qangx, mbuo mv haih gapv zunv doic daaih aengx caangh laangh, aengx daav za'eix, aengx ndo wuov nyei aengx bun fienx cuotv lorz haaix naaic, mbuo mv maaih deix qangx aqv. Liuz nor hnamv daaih jiu-baang jiv sic mienh yaac buangv hnyouv buangv eix nyei, mbuo juangc jienv gong zoux daaih lauh aqv, daaih camv hnyangx aqv. Liuz nor weic ndo wuov zanv ziangh hoc yaac aengx weic tengx mbuo simv deix ndo wuov buangh doic maac benx domh guanh nyei jauv. Ninh nor jiex daaih tov yietc zungv jiv sic mienh aengx borqv jienv mingh gorngv meih mbuo za'gengh maaih haaix dauh hniev hnyouv, maaih haaix nyungc qiemx zuqc caangh laangh taux meih mbuo nyei gong-mengh nor, gunv daaih buangh yie mbuo duqv nyei oc. Dongh wuov mv maaih gong-mengh wuov deix mv baac buatc ziex dauh yaac tengx jienv liuc leiz gong-bou longx haic. Hnangv naaic se tov Tin-Hungh tengx qaqv mbuo aengx fu-sux jienv Tin-Hungh mingh yietc norm term. Yietc norm term se 3 hnyangx oc. Jiex daaih yie oix gorngv deix taux ndau wuov, yie an hlo dauh gorngv Coat for the Poor, se ndau wuov nyei maaih mienh tong fienx, maaih ndau zoux bieiv nyei mienh tong fienx bun yie, liuz aengx maaih Janx tengx jienv ndau wuov fiev fienx daaih bun. Ninh mbuo gorngv tov mbuo ndau wuov nyei, tov mbuo, ninh mbuo nyei waac hnangv nor gorngv lorqc, yie doqc ninh mbuo fienx. Ndau wuov, fin-saeng aac, yie fun tov fin-saeng caux jiu-baang doic daux gaux bun biaa norm jiu-baang yiem Gau Mbaangh Saengv jomc haic. Liuz yie fun caux saeng-uv fin-saeng benx yietc norm saengv nyei bieiv caangh laangh daux gaux weic maaiz lui-jorm bun naaic deix mienh jomc mienh. Tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic ninh mbuo. Yie fun laengz zingh fin-saeng camv. Maaih deix sienx, maaih deix siang-jiu-baang, mv deix naaiv se maaih deix ninh mbuo koqv hoqc sienx daaih siang nyei. Maaih deix siang-jiu-baang yiem ndau wuov, yiem Horngh An Siex, ninh mbuo nyei siex naaic ninh mbuo nyei nquenc, ninh mbuo nyei district, ninh mbuo heuc Horngh An Siex caux Suon Zuangh Siex yiem Gau Mbaangh Saengv. Fun caux saeng-uv fin-saeng caangh laangh liuz, se gorngv maiv maaih gaux lui bun, maiv maaih gaux lui bun liuz nor, se bun siang-jiu-baang caux jomc kouv wuov deix ndaangc oc. Eix leiz se gorngv ndau wuov mbuo gapv daaih nyei nyaanh tengx maaiz lui-siouv fai lui-jorm naaiv mv gaux nor, ninh mbuo duqv daaih nyei naaic ninh mbuo mingh bun dongh wuov za'gengh jomc kouv wuov deix ndaangc. Funx daaih oix zuqc maaiz 500 mingh lorz 1000 deix lui bun fu'jueiv. Liuz nor ninh mbuo nyei mouz deic se ndau wuov nyei 1000 deix bun fu'jueiv, liuz aeqv, 500 deix bun domh mienh. Yietc zungv qiemx zuqc nyei nyaanh nor, ndau wuov camv gorx, mbuo gorngv ndau wuov Janx-Việt Nam nor, ndau wuov nyei 120 ล้าน, 120 ziux ndongh. Naaic se ndau wuov 1000 deix lui bun fu'jueiv, aengx caux 500 deix bun ndau wuov domh mienh. Liuz ninh mbuo oix zuqc cingv cie dorh naaic deix lui-houx faaux laangz mingh bun mienh nor, qiemx zuqc 4 ziux 500 cin. Yietc zungv se ninh mbuo qiemx zuqc nduoh ziux, qiemx zuqc naaiv Meiv Guoqv nyei nyaanh 2000 caux 900 ndorn. Liuz aeqv, huaix ninh, huaix dongh wuov caux tengx mbuo juangc gong zoux wuov, ninh aengx ndau wuov juix fienx daaih ninh gorngv, ninh gorngv deix waac, ninh gorngv, Last time I and Pastor Wu, naaic se wuov saeng-uv, mingh Suang Trung Mbauh Lakc. Mbauh Lakc naaic benx norm ninh mbuo saengv, mbuo mienh maaih yiem Mbauh Lakc, yiem ndau wuov nyei, yiem Gau Mbaangh, yiem Nha Trang, yiem camv norm dorngx nyei zanc jiu-baang hiaangx jienv mingh. The Christians are so poor and they don't have enough warm coats in summer. No, mv zeiz summer, winter. Yie ganh doqc dorngc mingh, tov zuiz. Naaiv ndau wuov nyei mbuo longc coat naaic mv zeiz longc ndau wuov summer, mbuo longc winter hnangv. Yie nyei muoz-ziux zoux zoux naaic ninh zoux bun yie mbiouh mbiouh nyei mangc nzaangc mv zien. I and him, him naaic wuov saeng-uv. I and him are praying, and I have already asked for some old warm coats for them. We will do fundraise for warm coats and will buy some for kids and adults in very poor villages. Please pray for them. Ninh gorngv, we plan 1,000 coats for children in Cao Bằng and Hà Giang, total of five churches. Liuz aeqv, 1000 deix lui naaic funx daaih benx ndau wuov 5200 ndorn. Liuz aeqv, 500 deix lui bun domh mienh nor, 4500 ndorn. Liuz aeqv, ninh mbuo qiemx zuqc cingv cie dorh deix lui mingh aeqv, 200 ndorn. Gapv zunv daaih nor, ndo wuov nyei 6950. Se ndo wuov nyei ninh mbuo qiemx zuqc nyei hnangv nor. Liuz aeqv, yie duqv tong fienx bun Guoqv Liemh fin-saeng caux jienv Longx Cing, heuc ninh mbuo taan deix bun ninh mbuo jiu-baang tengx jienv mbuo gapv hnyouv, tengx jienv mbuo ndo wuov mangc gaax mbuo haih gapv duqv mbu'ziex fai mbuo haih fongc horc duqv mbu'ziex. Naaiv mbuo mv haih ndaam-dorng mv nzengc mv deix 6900 ndorn. Eix leiz se mbuo box bun jiu-baang hiuv liuz aeqv, se gorngv jiu-baang ndo wuov nyei haaix dauh haiz oix maaih buonc fongc horc tengx taux mbuo nyei gorx, mbuo nyei nauz, mbuo nyei dorc, mbuo nyei nziex yiem Việt Nam, ninh mbuo lengc jeiv nyei kov hoqc sienx daaih wuov deix nor, ninh mbuo za'gengh maaih jomc camv haic, ninh mbuo qiemx zuqc. Yie funx daaih ndo wuov nyei yietc deix lui naaic biaa ndorn lengh deix hnangv. Yietc deix ndo wuov lui-siouv naaic biaa ndorn lengh deix. Liuz mbuo yiem naaiv mangc gaax maaih ndongc haaix camv. Yie mbuo, yie hmuangv saauv yie mbuo nyei ndo wuov lui-siouv, saauv saauv huaang nqorngv naaiv maiv zeiz aqv, naaiv maaiz duqv ndongc naaiv camv, maaiz daaih yaac mv zuqc mv zuqc, mv baac caux zeiz aengx jaa maaiz jaa maaiz. Aeqv, ninh mbuo yiem ganh norm deic-bung naaic gengh jomc gau, yietc deix naaic zungv ndo wuov lorz mv duqv zuqv. Ndo wuov nyei njiec mbuo gou mbuo mingh jiex nor, hiuv duqv gorngv taux juangv nyei ziangh hoc naaic za'gengh juangv. Lengc jeiv nyei 11 hlaax mingh lorz ndo wuov zih hlaax naaiv njiec, maaih deix njiec ndo wuov mouc naaic njiec duqv ndo wuov aiv gau, jiex daaih naaic gengh namx gau. Yie mbuo mingh bueix muonz i muonz hnangv maiv siaaux yiem mv duqv. Mokv jienv lungh muonz naaic zuqc zorqv ndo wuov coat domh lui daaih nzenc jienv bueix njormh, mv deix zungv ndo wuov bueix mv duqv, gengh namx. Weic zuqc ninh mbuo nyei biauv naaic mv hnangv mbuo naaiv nor ndipc, maaih nziaaux haih bieqc cuotv duqv nyei. Liuz aeqv, za'gengh namx haic. Hnangv nor, hitv deix dangh yie oix zorqv norm ndo wuov nyei box, mv zeiz longc ndiangx zoux mv baac longc wuov zeiv zoux daaih nyei box an jienv nqa'haav nqaang, gorngv wuov Coats for ndo Vietnam. Liuz nor mienh muoz doic, sueih meih mbuo, sueih meih mbuo haiz Tin-Hungh hietv hnyouv mbuo oix fongc horc mbu'ziex yaac duqv. Mbuo fongc horc daaih liuz aeqv, aengx zuov Portland nyei caux Bay Area nyei ninh mbuo gapv duqv daaih liuz aeqv, fungx daaih bun yie. Liuz yie zoux yietc nzunc fungx mingh bun Huaix. Liuz Huaix mbuo haih duqv dorh mv deix nyaanh mingh maaiz lui-siouv daaih dorh faaux wuov jiex ndo wuov laangz bun mienh. Yie an duqv deix fangx nor, ndo wuov jangx mbuo buatc liuz oc, yie mv duqv mangc, mv baac leiz zatv fangx bun mbuo mangc nyei oc. Ok, za'gengh namx gau, mv fungc taux namx ziangh hoc naaic gengh namx dingc aqv. Ndo wuov nyei mienh mbuox mienh muoz, naaiv se mbuo jangx taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv yiem wuov bung, ndo wuov qiemx zuqc nyei. Mv norm ziangh hoc se ndo wuov lui-siouv oc. Ndo wuov nyei jiex mingh. Ndau mbuo jangx jienv hnamv taux mbuo mienh muoz-doic yiem Jiex-Zei Guoqv oc. Ndau wuov, domh nauz se gorngv meih maaih ninh nyei detail fungx daaih bun yie, maybe yie mbuo haih zoux online fundraising daaih for part of that. Mbuo zanc norm ziangh hoc mbuo daux gaux weic mbuo norm ziangh hoc, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv gapv zunv yaac bun yie mbuo duqv buatc taux Ziouv nyei gong yiem diex norm guoqv. Tov Ziouv yiem yie mbuo nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo ganh nziex nzingx nyei liuc leiz taux mv nyungc gong. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm dorngx dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv, maaih deix hiuv duqv Ziouv, mv baac dongh ninh mbuo ndorm muonz qiemx zuqc nyei yaac aqc nyei bun ninh mbuo nor, tov Ziouv bun yie mbuo haih maaih za'eix haih tengx taux yie mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, zanc yie mbuo oix zorqv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv bun yie mbuo nyei qiex ndaang nyei, benx hung ndaang nyei taux Ziouv wuov, bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc yaac bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv ih ndorm gunv jienv fu-sux Ziouv, baaix zaangc Ziouv, bun yie mbuo mv dungx hnamv leih nqoi baamh gen la'nyauv nyei sic, bun yie mbuo za'gengh bangc kaux Ziouv oc. Ih ndorm yie mbuo tov fungx norm ziangh hoc bun meih, zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic, thank Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Ok, laengz zingh Tin-Hungh aqv, bun mbuo yietc zungv souv jiez sin, mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Aamen. Mbuo baaux nzung oc. Yiem maaih lungh ndorm, yie, lungh ndorm yie zorqv yie nyei hnyouv bun Ziouv jangx zuqc Giduc mienh. Lungh ndorm jiez gorn mbuo oix zuqc cuotv oc. Jiez gorn mbuo doqc Ging-Sou, jiez gorn lungh ndorm naaic mbuo jiez sin daaih doqc Ging-Sou, jiez sin daaih mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac nor, mbuo nyei hnoi naaic gauh hungh heic deix, gauh mingh duqv, buangh zuqc nziaaux, buangh zuqc ziex nyungc torngv mbuo naaic mbuo haih borngz duqv hingh oc. Mbuo za'gengh se sienx nyei nyungc. Lungh ndorm yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv, ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie ganh kaux Ziouv nyei en, yie cingx haih hiuv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv waac yie zorqv an jienv yie hnyouv, cingx daaih maiv zoux zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh cingx koiv daaih, bun yie haih mangc buatc Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv, ziux yie fei-fangx lungh hnoi taux muangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Cing-nzengc se dongh Ziouv ganh nyei fuqv, bun yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, bun yie nyei zingh kungx mangc cing-nzengc, yie maengc cingx daaih hnangv Ziouv cing-nzengc. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv, ziux yie fei-fangx lungh hnoi. Aengx baaux nzunc nor. Lungh ndorm yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv, ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie ganh kaux Ziouv nyei en, yie cingx haih hiuv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv waac yie zorqv an jienv yie hnyouv, cingx daaih maiv zoux zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh yie cingx nqoi daaih, bun yie haih mangc buatc Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv, ziux yie fei-fangx lungh hnoi taux muangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Cing-nzengc se dongh Ziouv ganh nyei fuqv, bun yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, bun yie nyei zingh kungx mangc cing-nzengc, yie maengc cingx daaih hnangv Ziouv cing-nzengc. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv, ziux yie fei-fangx lungh hnoi taux muangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Aamen. Dorh ziex Tin-Hungh oc. Jiex mingh diuh mbuo aengx souv jienv baaux Tin-Hungh nyei wuom-zingv. liuz yiem borqv jienv liepc meih nyei hnyouv. Hungh nyei wuom-zingh za'gengh ziangh diuh baeqc cuotv buangv nzengc yie nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei wuom-zingh za'gengh ziangh diuh baeqc cuotv buangv nzengc yie nyei hnyouv. Liuz cuotv mingh taux haaix, taux hnyouv nzauh nyei mienh, bun yiem daaih yaac haih ziangh biouv. Liuz cuotv mingh taux haaix, taux hnyouv nzauh nyei mienh, bun aengx baaux nzunc aqv, Tin-Hungh nyei wuom-zingh. Tin-Hungh nyei wuom-zingh za'gengh ziangh diuh baeqc cuotv buangv nzengc yie nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei wuom-zingh za'gengh ziangh diuh baeqc cuotv buangv nzengc yie nyei hnyouv. Liuz cuotv mingh taux haaix, taux hnyouv nzauh nyei mienh, bun yiem daaih yaac haih ziangh biouv. Liuz cuotv mingh taux haaix, taux hnyouv nzauh nyei mienh, bun yiem daaih yaac haih ziangh biouv. Liepc meih nyei hnyouv daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liepc meih nyei hnyouv daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liepc meih nyei hnyouv daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo longc zoih longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Liepc meih nyei hnyouv daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liepc meih nyei qiex daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liepc meih nyei qiex daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo longc zoih longc hnyouv liepc meih nyei lingh wuonh. Liepc meih lingh wuonh daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liepc meih lingh wuonh daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liepc meih lingh wuonh daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo longc zoih longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Aamen. Doix ziux Tin-Hungh. Norm ziangh hoc mbuo zueiz jiex duqv. Norm leiz-baaix mbuo zoux ganh nyungc deix oc. Mbuo hiuv wuov mborqv nqa'haav, yie haiz ninh gorngv mbuo dauh baav mbuo, nzuqc baav mbuo dorh jienv nyaanh daaih, mv baac dangh mbuo cuotv mbuo la'kuqv mv dapv nor, liuz ninh mbuo zoux jienv biaav daaih cunv. Liuz nor mbuo, ih dangh mbuo yietc zungv fongc horc oc, mbuo tiuv deix, mbuo ganh nyungc deix nyei mv baac ok nyei. Nor ziouc mbuo daux gaux fongc horc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Meih bun yie mbuo duqv kuh yiem, kuh nyanc, kuh hopv, bun yie mbuo zanc norm ziangh hoc yie mbuo yiem jienv, yie mbuo zoux leiz-baaix yaac mv maaih haaix dauh daaih gorngv la'nyauv yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv, meih bun yie mbuo yaac maaih gong zoux, ndorm-ndorm muonz-muonz duqv nyanc duqv hopv, maaih dorngx yiem oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo bun daaux nqaang nyei ziangh hoc, yie mbuo bun yie mbuo buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix, a'hneiv nyei bun. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sic. aengx souv jiez sin oc. Maaih dauh Maa^li^yaa dorh ninh daaih haiz nyei diev taux zorqv. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haaix, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Bun yie hnoi-hnoi ndaamv-ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haaix, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Laengz zingh Tin-Hungh aac, Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Jiex mingh wuov diuh, mbuo aengx souv jienv. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hlo, nzaaux nzengc mbuo sin, yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai benx hnangv sai-ziouv, meih ganh daaih lorz Yesu yungz maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv jauv. Yie dongh zuiz-mienh dorng jauv yiem hmuangx gu'nyuoz. Mbuo aengx baaux nzunc nor. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hlo, nzaaux nzengc mbuo sin, yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai benx hnangv sai-ziouv, meih ganh daaih lorz Yesu yungz maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh. zungv zueiz jiez duqv. Yietc dauh siang-gu'nguaaz bun Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc nyungc fuqv dongh Tin-Hungh Mv norm ga'naaiv zungv mv muoqv zieqc, liuz daaih laaic zieqc nyei nor oc. Zorqv norm jiex zuih waan cuotv haav mingh, mbuo muangx mv haiz aqv. Tov zuiz oc. Ih ndorm mbuo yaac oix fih hnangv nyei juangc jienv zipv Tin-Hungh nyei yietc nyungc fuqv juix njiec mbuo jiu-baang se bieqc ndau wuov Ceng Seng caux ndau wuov Naaiv Fei mbuo i hmuangv nyei maengc. Yie oix dorh mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou oc, bun ndau wuov Naaiv caux Ceng. Lengc jeiv nyei Naaiv se benx siang nyei. Naaiv benx daauh nzunc meih duqv ndau wuov fongc horc fu'jueiv fai fongc horc gu'nguaaz bun ndau wuov Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac bun mbuo bieqc hnyouv taux fongc horc gu'nguaaz se mv zeiz fongc horc wuov dauh gu'nguaaz ganh hnangv. Zeiz nyei gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv, mv baac liemh jienv die caux maa juix bun Tin-Hungh, weic zuqc die caux maa benx buonc zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih. Liuz die caux maa oix zuqc ei jienv Ging-Sou hatc nyei waac dorh wuov dauh fu'jueiv hlo. Mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv, mv zeiz ei mbuo nyei eix. Haaix zanc oix dorh, oix dorh, haaix zanc mbuo haiz mv oix dorh, mbuo ndau wuov nyei sueih ninh hnangv naaic, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mangc deix ndau wuov nyei fongc horc gu'nguaaz nyei jauv se yiem Ging-Sou duqv juix njiec bun mbuo. Gorngv taux ndau wuov wuov dauh gu'nguaaz, ninh nyei mbuox se heuc Mbeli, Mbeli Manv, ndau wuov nyei Dangc, ndau wuov Ceng yaac la'dangc mienh, Naaiv yaac la'dangc mienh hnangv naaic. Dauh gu'nguaaz nyei mbuox heuc Mbeli Manv, ndau wuov la'dangc. Cuotv seix yiem ndau wuov faam hlaax 19, yiem wuov Valley Medical Center wuov norm ndau wuov domh ndie-dorngh. Fongc horc gu'nguaaz se maaih mv deix eix leiz bun mbuo duqv aengx juangc jienv mangc nzunc. Yie dorh mbuo mangc taux biaa norm nyungc zeiv. Da'yietv, ndau wuov nyei Naaiv caux Ceng, se gorngv haih duqv nor meih mbuo naaiv daaih liouh jienv dorngx kungx nyei, meih mbuo hlorpv jienv ndau wuov gu'nguaaz daaih zueiz daauh liuz naaiv oc. Oix bun mbuo haiz duqv maaih buonc haiz mv deix Ging-Sou nqaengc nyei longx nyei nyungc. Ndau wuov nyei meih, se gorngv meih oix daaih nor, caux jienv maa mbuo daaih duqv nyei oc. Mv oix nor meih zueiz naaic yaac duqv nyei. Gunv zueiz jienv naaic. Ging-Sou maaih dorngx jienv nyei yaac maaih yietc nyeic longx haic bun taux ndau wuov mbuo benx die benx maa nyei mienh. Da'yietv, meih mbuo i hmuangv oix zuqc zieqv duqv gorngv gu'nguaaz se benx Tin-Hungh nyei fuqv, se lengc jeiv nyei zingh nyeic, benx Tin-Hungh lengc jeiv haic nyei zingh nyeic, benx ndau wuov Tin-Hungh nyei qiex ganh tauv bieqc mbuo nyei maengc. Liuz Tin-Hungh ganh gapv wuov dauh gu'nguaaz nyei mbungv 200 lengh diuh mbungv, Tin-Hungh ganh daux nzoih gapv nzoih nzengc. Ndau wuov nyei bun dauh gu'nguaaz maaih maengc cuotv seix. Mv gunv benx dorn benx sieqv se benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Yiem Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc hnangv nor gorngv, Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Naamh nyouz dorn fai sieqv? Naamh nyouz naaic dorn fai sieqv? Yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Zanc wuov dauh fu'jueiv naaic horpc jienv naaiv, naaiv zien-zien naaic mv zeiz meih mbuo nyei buonc, benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic juix bun mbuo hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv juix bun nor, mbuo liemh mv haih duqv. Singx Nzung Sou 139 zaang 13 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Meih zeix yie yiem gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Ni, Tin-Hungh zeix wuov dauh gu'nguaaz mv gaengh dongh naaic, mv gaengh yungz nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc Tin-Hungh gapv nzoih, Tin-Hungh ndau wuov daux nzoih nzengc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Baamh mienh mv bieqc hnyouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, dongh wuov mbuo maaih jienv yiem maa nyei ga'sie, Tin-Hungh zungv yiem naaic zoux mbuoqc horngh nyei sic daaih. Da'yietv, zieqv duqv gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv, lengc jeiv nyei juix njiec bun mbuo i hmuangv duqv maaih buonc nzipc daaih. Da'nyeic, zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'yietv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh bun daaih. Da'nyeic, zipv. Yie sienx gorngv meih mbuo a'hneiv haic zipv wuov dauh gu'nguaaz. Yietv yungz duqv yiem wuov ndiev horngh morc, yietv yungz cuotv daaih liuz haiz a'hneiv gau, buatc gu'nguaaz nyei buoz-ndoqv. Ndau wuov nyei yie mbuo nyei sieqv faam wuov dauh janx gorngv, goiv fuqv maaih jienv liuz, gu'nguaaz, ninh mbuo gorngv gu'nguaaz maaih ปัญหา, cuotv seix daaih nor ndongc haaix yaac waaic ziangx aqv. Ndau wuov maaih buonv-sin waaic, nqorngv-famv waaic, maaih ziex nyungc waaic ziangx aqv. Cuotv seix daaih ndau wuov nyei haiz gu'nguaaz nyiemv liuz, yie duqv mingh mangc, daaih gaanv jienv mingh mangc gaax m'normh nzoih nyei fai. Ndau wuov nyei m'zing ndau wuov nungx daaih ndau wuov nzoih nyei fai, ndau maaih norm zoux gong, maaih norm mv zoux gong fai. Yie aengx mingh mangc buoz-ndoqv, saauv mangc gaax buoz-ndoqv nzoih nyei fai, maaih norm baav mv nzoih fai, maaih deix gitv doic lapv doic fai. Mingh mbienv mangc nzengc buatc, o, ndau wuov gengh longx haic, mv maaih dorngx waaic, a'hneiv. Yie sienx gorngv ndau wuov nyei mbuo yietv duqv gu'nguaaz daaih ziangh hoc yaac gengh a'hneiv haic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ndau wuov nyei zipv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo mv dungx nqemh. Tin-Hungh bun nyei fu'jueiv mbuo naaic ninh cuotv seix daaih benx dorn benx sieqv, benx waaic fangx fai mv waaic fangx fai ninh benx haaix nyungc fu'jueiv, mbuo zuqc a'hneiv nyei zieqv, mv dungx nqemh. Yaac mv dungx zoux doqc Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Yiem Lugaa Sou 18 zaang 15 mingh taux 16 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, maaih deix mienh yaac dorh ninh mbuo nyei gu'nguaaz daaih oix Yesu maan. Sai-gorx mbuo buatc mienh hnangv naaiv nor zoux, sai-gorx mbuo ziouc gorngv ninh mbuo, naaic se a'leiz se gorngv hemx ninh mbuo, laanh jienv donv jienv ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx daaih hnangv naaiv nyauv Yesu. Mv baac yiem 16 yiemc Yesu gorngv, mv baac Yesu heuc fu'jueiv daaih lorz yie. Ninh gorngv, gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie. Maiv dungx laanh ninh mbuo saa, weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Yesu hnamv fu'jueiv, Yesu buatc fu'jueiv, heuc fu'jueiv daaih lorz ninh daaih. Ninh gorngv gouv bun fu'jueiv muangx. Weic haaix diuc? Fu'jueiv nyei sienx fim naaic zien. Fu'jueiv naaic oix muangx hnyouv ninh mbuo za'gengh muangx, ninh mbuo mv mbungh mbienv, mv hnangv wuov domh mienh muangx ndau wuov Yesu zunh jienv doz mingh lorz jauv daaih, ndau wuov gorngv doqc ninh, da'eix lorz dorngx daaih nduov ninh, ndau wuov gorngv dorngc mingh naaic ziex nyungc ziex nyungc nyei waac daaih, ndau wuov nyei da'eix doix-dekc ninh. Mv baac fu'jueiv naaic gengh oix muangx ndau wuov mbuo domh mienh njaaux nyei waac. Hnangv naaic Yesu cingx daaih heuc ndau wuov sai-gorx mbuo maiv dungx mingh dangv deix fu'jueiv, bun ninh mbuo daaih lorz yie. Zien-zien mv deix fu'jueiv sienx fim zungv gauh henv meih mbuo nyei, zungv gauh zien meih mbuo nyei. Domh mienh nyei sienx fim naaic mbuo tiuv mingh tiuv daaih, fu'jueiv nyei hnyouv naaic zingx. Hnangv naaic, fu'jueiv benx Yesu hnamv, Yesu hnamv haic nyei. Da'faam, ziangh zien benx domh mienh bun gu'nguaaz. Meih mbuo oix zuqc benx ziangh zien nyei benx domh mienh. Mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Jiex liuz aqv, mbuo yietv benx domh mienh daaih, mbuo ganh maaih mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc za'gengh benx zien domh mienh. deix waac naaiv caux ndau wuov cingx meih mbuo naaiv benx Tin-Hungh nyei waac juix cuotv bun mbuo. Oix zuqc, naaiv mv zeiz gorngv mbuo haih ginv, mbuo mv maaih choice, mbuo mv maaih choice. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, mbuo oix zuqc ei wuov zoux, mbuo mv haih ginv gorngv mbuo oix fai mv oix. 19 yiemc, oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix waac. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem, buih Yesu nyei, Ging-Sou nyei waac hiuv duqv zien leiz. Meih mbuo yiem biauv, domh mienh diex maac, fu'jueiv haih hnangv nor hiuv duqv naaic, meih fu'jueiv oix zuqc buatc mbuo. Se gorngv mbuo ganh zungv mv doqc Ging-Sou, mbuo zungv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, hnangv naaic mbuo mv haih hinc, mv haih aengx mv deix. Tin-Hungh cingx daaih gorngv mbuox mbuo oix zuqc zoux. Fai-faix nyei ziangh hoc gan jienv njaaux, fai-faix nyei ziangh hoc dorh ninh mbuo mingh jiu-baang, fai-faix nyei ziangh hoc dorh ninh mbuo mingh buoqc zaangc hinc nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc. 20 yiemc, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Eix leiz se yiem biauv naaic norm-norm qongx, norm-norm dorngx naaic, mv gunv mbuo mienh yiem haaix, mbuo oix zuqc hinc Tin-Hungh nyei njang, hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei en yiem wuov. Maaih qangx fu'jueiv haih zoux dorngc, mbuo oix zuqc ndau wuov mborqv njaaux nyei, mv baac oix zuqc maaih en bun ninh mbuo. Cin-maanc maiv dungx zoux doqc, maiv dungx zoux cunv. Oix zuqc longc en, longc noic, longc hnamv mborqv njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv ei naaiv zoux, mbuo dorngc mv deix Ging-Sou nyei waac aqv. 21, weic zuqc meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun nyei hnoi-nyieqc yiem Ziouv houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung ziouc duqv nyutc zeiv ndaauv ndongc lungh yiem ndau-beih gu'nguaaic. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv ziangh horngh liuz ninh mbuo mv cuotv sic, ninh mbuo nyei ziangh maengc yaac ndaauv. Liuz zoux bun mbuo m'nqorngv mun, zoux bun mbuo mv nyauv hnyouv liuz mbuo nyei ziangh maengc yaac ndaauv. Se gorngv fu'jueiv nyauv, fu'jueiv zoux cuotv ziex nyungc baengc daaih hoic mbuo, zoux cuotv ziex nyungc sic daaih hoic mbuo nor, domh mienh lungh muonz bueix njormh nyanc mv kuv liuz, fu'jueiv yaac kouv, mbuo yaac kouv, daan mbuo nzauh naaiv jamv mbuo nyei ziangh maengc nangv haic. Ging-Sou se hiuv duqv gorngv mbuo haih dangv duqv naaiv norm baamh gen lungh nyei sic naaic, oix zuqc faix-faix nyei yiem fu'jueiv njaaux dorh ninh mbuo hlo. Gorngv fu'jueiv ziangh horngh tengx duqv mbuo domh mienh, liuz da'nyeic hnoi ninh mbuo nyei fu'jueiv aengx nzipc torngx, nzipc torngx, nzipc torngx jienv mingh, yietc zungv longx jienv ziangh horngh jienv mingh. Da'feix kang, zorng-mbenc bun gu'nguaaz. Zorng-mbenc, oix zuqc zorng-mbenc bun wuov dauh fu'jueiv. Zorng-mbenc naaic maaih haaix nyungc? Oix zuqc mbenc dorngx dauh, shelter, biauv, coux, lui-houx, nyanc hopv, dongh wuov dauh fu'jueiv qiemx zuqc nyei naaiv benx die benx maa nyei gong. Dongh gu'nguaaz mv gaengh haih liuc leiz ninh, mv gaengh haih mingh zoux gong, tengx ninh ganh ziangh hoc, naaiv benx meih mbuo nyei gong, oix zuqc liuc leiz ninh. Mv dungx maaih deix qaqv dorh ndau wuov lorz doic daaih biauv nyanc orv hopv diuv, mbuo ganh nyanc beuv hopv beuv, ndau wuov nyei duqv yien, ndau wuov mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv, gu'nguaaz nyei porc suangx beu nzengc yaac mv maaih. Yiem wuov ndiev, yie buatc jiex yiem California yiem ziex norm, yie mingh ziex buonc mienh nyei biauv, die ndorm-ndorm muonz-muonz lorz doic daaih nyanc orv hopv diuv, zorqv ndau hmuangv doic nyei zinh nyaanh zaaux njang nzengc liuz, duqv yien gu'nguaaz hnyouv sie, liemh zungv lorz mv duqv nyorx bun gu'nguaaz hopv. Naaiv yie buatc. Mv baac Ging-Sou hatc mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic zoux. Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Naaiv Ging-Sou nyei waac hniev nyei mbuox mbuo gorngv, mbuo benx die benx maa nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc longc hnyouv goux longx zorng-mbenc bun mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv zorng-mbenc bun mbuo nyei gu'nguaaz, mv zorng-mbenc bun mbuo fu'jueiv nor, mbuo gengh waaic haic, mbuo yaac ngaengc jienv doz, gauh waaic jiex mv sienx nyei mienh. Mv sienx nyei mienh se beiv hnangv dongh wuov ngaengc zien leiz, maiv zipv zien leiz, dongh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv juix njiec bun mbuo wuov, mbuo mv zipv. Liuz mbuo yaac mv ei jienv zoux. Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang da'6 mingh taux da'9 yiemc aengx borqv jienv hnangv nor gorngv, Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Naaiv caux cengx longc hnyouv jangx jienv oc. Da'7 yiemc, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Oix zuqc dorh mv deix leiz daaih longc yiem meih mbuo nyei ziangh maengc gu'nyuoz. Gengh jienv haic meih mbuo oix njaaux haaix nyungc bun mv dauh sieqv, meih mbuo nyei sieqv, Bailey naaiv, meih mbuo oix zuqc hinc bun ninh buatc yiem biauv gu'nyuoz. Se gorngv ninh cuotv seix daaih ninh mv buatc meih mbuo hinc bun ninh nor, ndau wuov nyei ninh maiv haih ei jienv naaic zoux. Naaiv se benx mbuo nyei gong jienv bun mbuo. Da'hmz nqa'haav laai norm zor se njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Da'hmz norm zor, da'hmz kang se ziux goux gu'nguaaz nyei sin, ziux goux gu'nguaaz nyei hnyouv caux lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Meih nyei gu'nguaaz, ninh nyei buonv-sin haih wangc siangx, ninh nyei hnyouv haih wangc siangx, ninh nyei lingh wuonh haih wangc siangx. Physical health, spiritual health, emotional health, ninh nyei yietc zungv overall nyei well-being is really the way nyei up to meih mbuo i hmuangv hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor dorh ninh. Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc cingx daaih lengc jeiv nyei mbuox meih mbuo gorngv, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Mv dungx zuov hlo aqv, manc daaih njaaux faix nyei, oix zuqc longc noic nyei njaaux dorh jienv ninh mbuo. Ko^lo^si Ging-Sou 3 zaang 21 yiemc hnangv nor mbuox wuov zoux die zoux maa nyei mienh, zoux die nyei mienh aah! Naaiv gorngv cengx leiz se cengx aah! Hnangv nor, mbuo zuqc yie zoux die mv baac Ging-Sou daaih hnangv nor mbuox yie lorqc. Zoux die zoux maa, Ging-Sou kungx gorngv die mv baac liemh jienv maa funx caux jienv lorqc. Zoux die zoux maa nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez, nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Mbuo hnangv nor haih cuoqv fu'jueiv qiex jiez? Yie mbuox mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Yietc nyungc domh mienh diex maac nzaeng jaax cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Fu'jueiv naaic gengh maiv lamh kaux die maa ndo wuov nyei nzaeng jaax daaih ndo wuov com-com nauc-nauc nyei. Fu'jueiv gengh maiv lamh kaux. Fu'jueiv gengh gamh nziex gauh zueiz jienv ndau wuov sin zinh nyanc nyanc nyei. Mbuo mangc domh mienh diex maac nzaeng jaax naaic zoux bun fu'jueiv cuoqv ninh mbuo qiex jiez. Diex hnoi ninh mbuo hlo daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo haih hnamv dauh ninh mbuo nzorng dauh. Ninh mbuo buatc dongh wuov zuqc kuei wuov dauh ninh mbuo mingh hnamv dauh, dongh wuov longc maanc leiz zoux waaic wuov dauh ninh mbuo mingh nzorng dauh. Fu'jueiv jiez gorn maaih buoz-doqc hnyouv yiem hnyouv gu'nyuoz. Liuz hlo daaih taux ninh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo haih zoux waaic. Mv deix se benx ndo wuov Tin-Hungh nyei waac duqv juix bun mbuo. Liuz nor, meih mbuo hlorpv jienv ndo wuov gu'nguaaz faaux mv jiex daaih yie oix ndo wuov nyei doqc deix Ging-Sou bun mbuo liuz tengx mbuo daux gaux. Naaiv benx ndo wuov zorqv meih mbuo nyei waac, zorqv yie gorngv taux Ging-Sou nyei eix leiz fungx fu'jueiv liuz, mv daaih benx yie zorqv meih mbuo i hmuangv nyei waac. Setv mueiz daaih, yie oix juix i yiemc Ging-Sou caux zorqv meih mbuo i hmuangv laengz nyei ngaengc waac. Matv^taai Sou 18 zaang 10 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim cengx caux naaic, oix zuqc faix fim. Maiv dungx mangc piex yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv. Zanc mbuo hlorpv jienv dauh sieqv naaiv faix nyei, oix zuqc faix fim, mv dungx mangc piex ninh. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix fu'jueiv nyei fin-mienh yiem tin-dorngh zanc-zanc yiem yie nyei tin-dorngh Die nyei nza'hmien. Mbuo zoux doqc mv dauh fu'jueiv, fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh mangc jienv mv dauh fu'jueiv nyei ziangh maengc. Fin-mienh, Tin-Hungh, Singx Lingh buatc jienv mv dauh fu'jueiv duqv longx duqv ciouv yiem mbuo domh mienh hnangv nor dorh naaic, Tin-Hungh hiuv nzengc. Fin-mienh zungv mangc jienv nyei. Hnangv naaic mbuo faix fim oix zuqc mangc gauh longx. E^fe^so 6 zaang 4 yiemc, zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Ei Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac dorh ninh mbuo hlo daaih muangx waac gan longx Tin-Hungh. Cengx caux naaic, meih mbuo i hmuangv laengz zoux ei naaiv deix i yiemc Ging-Sou nyei waac caux laengz bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx meih mbuo ziux goux zorng-mbenc bun Bailey manv nyei maengc nyei fai? Laengz nyei fai? I hmuangv zungv laengz nyei. Hnangv naaic, gu'nguaaz njormh yie hlorpv ninh njiec ninh nyiemv fai? Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz zingh Zaangc Diex bun yie maaih buonc caux jienv cengx caux naaic a'hneiv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh gengh hnamv yie mbuo baamh mienh, dongh yie mbuo zic mv duqv nyei fuqv meih yaac ceix bun. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun Mv dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih longx nyei yaac nzueic gau. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux ninh nyei sin, beu goux ninh nyei hnyouv, beu goux ninh nyei lingh wuonh, bun ninh nyei domh mienh diex maac maaih noic dorh ninh, yaac maaih kuv nyungc zeiv dorh ninh. Liuz taux ninh hlo jienv daaih, Tin-Hungh tengx ninh buonv-sin wangc siangx, nqaeqv jienv mv dungx maaih haaix nyungc hieh baengc daaih hoic mv dauh gu'nguaaz nyei buonv-sin. Cuotv liuz naaic, tov Tin-Hungh tengx mv dauh gu'nguaaz, ninh nyei nqorngv-famv kauv hoqc nyei jauv maaih cong-mengh, hoqc hiuv nyei jauv yaac guai nyei, hoqc duqv siepv nyei. Liuz yaac gauh longc jienv se mbuoqc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei waac, ziux goux ninh nyei ziangh maengc, setv mueiz daaih bun ninh gan longx Ziouv nyei doz, mv yangh pien mingh zaaix, mv yangh pien mingh mbiaauc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh meih dorh ziec meih nyei en, dorh ziec meih nyei fuqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov nyei, ninh mbuo zungv noic duqv ninh njormh, yie zorqv mbienv nyie daaih. Ok. A'hneiv haic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv naaic mbuo ndo wuov aengx borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou nyei waac mingh. Yie oix mbuox mienh muoz gorngv yie ih ndorm yie tiuv mbuo nyei zunh doz nyei hoc-dauh, mv duqv borqv jienv gorngv taux ndo wuov nyei domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix. Yie tiuv daaih ndo wuov nyei longc benx ganh norm hoc-dauh, gorngv taux mbuoqc Tin-Hungh caux muangx hungh jaa. Yie lorz mv duqv ndo wuov hoc-dauh gorngv daaih aengx gauh zunv fai gauh ndo wuov nzoih deix. Yie hnangv nor gorngv se weic zuqc yie hnamv daaih mienh muoz maaih ziex dauh yaac maaih deix hnangv yie nor, maaih deix se hnamv gauh camv fai maaih deix se hnamv gauh zoqc. Mbuo bieqc Meiv Guoqv deic-bung, bieqc mv ndunh ndau-touv, ninh mbuo heuc Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv ninh mbuo maaih leiz gunv mbuo, mbuo yaac ndo wuov duqv zipv ziex nyungc longx haic. Dongh zinh ndaangc mbuo mv duqv ceix, mbuo mv duqv siou liouh, bieqc daaih liuz yaac duqv nzipc ganh dauh zoux nyei buonc gong, liuz mbuo duqv baeqc baeqc nyei nzipc, social nyaanh, welfare nyaanh, mienh gox nyaanh. Mv deix naaiv ganh dauh siou liouh daaih mbuo baeqc baeqc nyei duqv nzipc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung 4 hnyangx 4 hnyangx ninh mbuo yaac aengx ginv president. Mbuo mienh waac nor ndo wuov nyei lorz mv duqv ndo wuov nyei mv joux waac daaih gorngv. Mbuo gorngv hungh diex yaac mv zeiz. Mbuo daaih longc ndo wuov nyei jien-fouv, longc jienv joux waac ndaangc, mbuo zorpc janx nor daaih longc ndo wuov president. Meih mbuo haiz yie hnyangx-dueiv naaiv yie aah loc gorngv deix taux ndo wuov nyei ginv siang-president nyei jauv. Liuz yaac duqv juangc jienv nzamc deix taux ndo wuov nyei President Trump zoux nyei gong, caux ndo wuov nyei naaiv deic-bung maaih nyei jauv-louc. Ih zanc ninh mbuo ginv gau setv mueiz daaih, se ei ninh mbuo funx nyei คะแนน nor, Joe Biden daaih gauh zuqv camv aqv. Hnamv daaih Trump aengx zunc duqv zaaic nor za'gengh zoqc haic. Mv baac ninh yaac mv gaengh, ninh mbuo daaih mv gaengh setv. Ninh mbuo corc zei mingh saanx jienv nyei, mingh suqc jienv ndo wuov yiem buo norm saengv liuz, mv deix leiz naaiv haih dorh bieqc taux wuov Supreme Court ndo wuov mingh caengx mangc, mingh ndo wuov nyei zaah dimv mangc. Daaih mv gaengh sung, mv baac mbuo mangc daaih nor daaih benx ndo wuov Joe Biden nyei คะแนน gauh hlang mi'aqv. Liuz hnangv haaix nor zoux bun dongh wuov eix duqv Joe Biden wuov deix a'hneiv buangv hnyouv houc ninh mbuo, mbuo mangc ndo wuov TV ninh mbuo gengh ndo wuov houc duqv ndo wuov nyei longx haic. Liuz aeqv, dongh Republican wuov deix, dongh wuov oix Trump wuov deix ndortv hnyouv, za'gengh ndortv hnyouv, mun hnyouv camv gau. Maaih deix mun hnyouv camv gau, zungv gauh mun hnyouv camv jiex mbuo nyei muoz-ndortv mbuo ganh nyei ndo wuov yietc dauh hmuangv doic. Benx hnangv ndo mbuo ganh nyei hmuangv doic maaih yietc dauh nzuonx seix wuov, maaih deix zungv mv mun hnyouv ndongc naaic. Maaih deix zungv mv mun hnyouv ndongc mbuo ganh nyei hmuangv doic yietc dauh nzuonx seix, ndongc mbuo hnamv oix duqv wuov dauh president ginv gau mv duqv. 4 hnyangx jiex daaih naaiv mbuo deic-bung za'gengh lunc, lunc weic zaaix bung caux mbiaauc bung, siqv wuov guanh caux mbuov wuov guanh, hnamv nyei jauv mv fih hnangv, oix nyei jauv mv fih hnangv. Daaih aqv zoux bun ndo wuov nyei mienh camv maaih ginv benx guanh, ginv benx siqv wuov guanh, ginv benx mbuov wuov guanh. Hnangv Taiv deic oc, ninh mbuo maaih ndau wuov nyei lui-siqv caux lui-yangh. Lui-siqv caux lui-yangh maaih qangx daaih mv nangc horpc. Liuz aeqv, ndau wuov nyei mbuo, yie yaac buatc fienx cuotv, maaih deix zoux bieiv nyei mienh bun fienx cuotv daaih heuc yietc zungv ndau wuov jiu-baang zoux bieiv nyei mienh oix zuqc daux gaux. Mv norm ziangh hoc gengh yiem jienv ndau wuov aqc haic nyei qangx, mv zeiz kungx ndau wuov hieh baengc wuonh baengc hoic mbuo zorqv mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo laangz zaangc mienh caux mbuo sienx fim nyei jauv mv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo daaih buov mbuo nyei biauv, daaih buov mbuo nyei cie, daaih zoux waaic nyei jauv za'gengh camv haic. Weic ndau wuov nyei siqv wuov bung caux mbuov wuov bung maaih buatc mv fih hnangv liuz aeqv, zoux benx win-wangv. Mbuo ganh juangc norm deic-bung nyei mienh, juangc laangz mienh, juangc saengv mienh, juangc norm mungv nyei mienh, maaih deix hmuangv doic, fu'jueiv oix ganh dauh, domh mienh oix ganh dauh, auv oix ganh dauh, ndau wuov nqox oix ganh dauh, nzaeng jaax, hmuangv doic nzaeng jaax, mborqv jaax, cuotv sic. Mv zeiz weic ganh nyungc ndongc haaix camv, mv baac kungx weic yie oix wuov dauh hingh, meih oix wuov dauh hingh liuz aeqv, nzaeng nyei jauv zoux cuotv camv nyungc nyei lunc nyei yiem mbuo nyei deic-bung ih zanc. Hnoi-hnoi muonz-muonz, ndau wuov nyei mbuo zungv buatc President Trump, buatc hungh jaa ninh mbuo fungx janx-baeng mingh ziex norm ndau wuov saengv, yiem jienv zuov jienv. Ih zanc mbuo zungv buatc maaih ndau wuov nyei fih nzaeng fih caengx nyei jauv camv haic. Hnangv naaic, ndau wuov yie oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mv gunv ndau wuov mbuo setv mueiz daaih haaix dauh benx mbuo nyei president, yie oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn hnyouv mbuo. Ging-Sou nyei waac daaih orn hnyouv mbuo. Ndau wuov nyei yie dorh mbuo mangc deix taux naaiv Meiv Guoqv nyei geh. Mbuo norm-norm deic-bung ninh maaih ninh nyei geh fai ninh nyei flag. Dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov ninh mbuo la'kuqv. Ih zanc mbuo daaih nzaeng benx, maaih daaih bun nqoi benx siqv, benx ndau wuov mbuov, mbuo la'kuqv, dongh jiez gorn, dongh wuov bieiv zeiv wuov hnangv haaix nor liepc Meiv Guoqv deic-bung. Ninh mbuo daan liepc geh naaiv, ninh mbuo dorh dingc daaih ninh mbuo nyei geh biux mengh taux Meiv Guoqv deic-bung naaiv zungv maaih eix leiz gau. Meiv Guoqv nyei mienh la'kuqv nzengc taux ninh nyei zien eix leiz. Liuz aeqv, dorh daaih benx ndau wuov fih nzaeng fih caengx nyei jauv. Mbuo mangc Meiv Guoqv nyei geh maaih 13 liouh siqv nyei caux baeqc nyei. Mbuo mangc wuov, mbuo zorqv siqv caux baeqc wuov yietc liouh yietc liouh wuov, mbuo heuc stripes. Mbuo zorqv daaih ndau wuov nyei, mangc ninh nyei eix leiz. Naaic deix 13 ndau wuov nyei liouh siqv caux ndau wuov baeqc naaic biux mengh taux dongh ninh mbuo jiez gorn wuov deix 13 guanh fai ninh mbuo heuc ndau wuov nyei 13 colonies. Biux mengh taux ninh mbuo jiez gorn daaih nyei ziangh hoc naaic, ndau wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic benx Janx-Angkitv, yiem Angkitv deic-bung, ninh mbuo biaux bieqc Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh mbuo bieqc norm ndau-touv daaih, ninh mbuo maaih naaiv 13 guanh. 13 guanh yiem jiez gorn daaih taux ih zanc naaiv Meiv Guoqv nyei deic-bung duqv 244 hnyangx nyei dorngx aqv. Liuz mbuo mangc deix taux ninh nyei setv, ninh nyei setv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Mv deix ndau wuov 50 norm hleix, 50 norm hleix naaic ndau wuov nyei beiv taux 50 norm saengv. Ih zanc Meiv Guoqv deic-bung maaih 50 norm saengv gapv zunv daaih. Aeqv, ninh mbuo cingx daaih ndau wuov nyei longc 50 norm hleix. Se gorngv mbuo mingh saauv wuov Meiv Guoqv nyei geh nor, ninh maaih 50 norm hleix, biux mengh taux 50 norm saengv. Mv deix 50 norm hleix naaic ninh mbuo gorngv United States, se eix leiz se gapv doic daaih, gapv doic horpc fim dongh eix nyei gapv doic daaih benx yietc norm deic-bung. Mv baac ih zanc maiv naaic horpc fim dongh eix aqv, maiv united. America is now being divided. Hnangv naaic, ninh mbuo bieqc hnyouv taux jiez gorn mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv liepc mv norm deic-bung, liepc gapv zunv daaih nyei saengv naaic benx ndau wuov nyei horpc fim dongh eix united, gapv doic laanh caengx laanh, laanh dengv laanh. Aengx dorh mbuo mangc muonc deix taux ninh nyei setv nyei eix leiz fai ninh nyei benh nyei eix leiz. Siqv se ninh mbuo longc, zoux haaix nyungc ninh mbuo longc siqv, longc baeqc caux longc mbuov. Siqv se beiv taux ndau wuov nyei siev maengc. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv jiez gorn caangv duqv, jiez gorn bieqc mv norm deic-bung daaih, ninh mbuo oix zuqc mborqv ziex kang jaax caux win-wangv ziex bung nyei mborqv jaax. oix zuqc siev maengc, oix zuqc liouc nziaamv, yaac laengz diev taux daauh. Siqv maaih norm eix leiz gorngv taux naaic liuz mbuo cingx daaih wuov mbuo nyei geh wuov mbuo buatc siqv. Nyungc mbuov ni, mbuov se beiv taux longc noic. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyungc ndongc haaix aqc, mbuo yaac longc noic. Mbuo maiv suei bun ndau wuov win-wangv, maiv suei bun waaic nyei jauv. Haaix nyungc waaic nyei mv benx nyei naaic daaih borngz caux mbuo naaic, mbuo mv laengz suei. Mbuo mv laengz suei bun waaic nyei jauv daaih gunv mbuo. Mbuo mv laengz suei bun mbuo nyei win-wangv daaih nzaeng daaih caangv mbuo nyei deic-bung. Liuz aeqv, ndau wuov nyei yaac ziangv taux zaangv baengh leiz. Zaangv baengh leiz. Mbuo juangc jienv yiem deic-bung nyei mienh, mbuo oix bun dauh dauh maaih baengh leiz, zaangv baengh leiz. Nyungc aqv, baeqc ni, baeqc gorngv taux haaix nyungc? Baeqc se beiv taux cing-nzengc, beiv taux zingx, maiv lorpc zorpc, maiv zorpc caux ndau wuov nyei ganh nyungc, mv bun ganh norm fingx, mv bun ganh norm deic-bung nyei mienh daaih gunv mbuo. Mbuo oix ndau wuov nyei benx mbuo ganh nyei deic-bung, mbuo ganh gunv, mbuo ganh ndau wuov longc baengh leiz nyei bun mbuo nyei juangc baeqc fingx nyei mienh. Mienh muoz-doic mangc taux mv deix buo norm ndau wuov benh fai buo nyungc sic naaiv, maaih haaix nyungc eix leiz yiem naaiv bun mbuo? Naaiv deix buo nyungc setv naaiv yaac ziangv taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Yesu oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv benx siqv nyei daaih ndau wuov zuoqc mbuo baamh mienh, fiqv mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac haih buangh zuqc ziex nyungc sic. Mbuo oix zuqc longc noic, mbuo ziangh yiem seix zaangc mbuo oix zuqc longc noic, mv dungx suei bun mbuo nyei win-wangv, mv dungx suei bun aapv eix, mv dungx suei waaic nyei jauv daaih gunv mbuo, mv baac mbuo oix zuqc borngz taux hingh mbuo nyei aapv eix, borngz taux hingh mbuo nyei win-wangv. Baeqc, zaangv cing-nzengc yiem jiu-baang, zaangv cing-nzengc yiem mbuo nyei maengc, zaangv cing-nzengc yiem mbuo yiem nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei deic-bung. Mv deix naaiv yietc zungv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv liepc daaih. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh maiv bieqc hnyouv taux mv deix ndau wuov mbuo jiez gorn liepc deic-bung nyei bieiv zeiv, weic haaix diuc ninh mbuo longc mv deix setv, weic haaix diuc ninh mbuo longc mv norm geh, mv norm geh nyei eix leiz ninh mbuo la'kuqv nzengc. Se gorngv mbuo yietc zungv mingh bieqc hnyouv aengx da'nqaang mingh ei jienv mbuo ndau wuov ong-taaix-ngaeqv dingc daaih nyei yietc nyeic bun mbuo zoux nor, mbuo ziouc haih simv cuotv camv nyungc nyei. Ih dorh mbuo mangc taux mv norm fangx. Liuz weic mbuo mv bieqc hnyouv, maiv hiuv duqv zien mou zeiv, zien nyungc zeiv liuz aeqv, mbuo dorh daaih bun nqoi benx guanh. Mbuo benx bun nqoi benx maaih Democrats and maaih Republicans. Ndau wuov nyei maiv oix gorngv muonc taux naaiv. Ndau wuov nyei weic zuqc yie hiuv duqv jiu-baang se mv zeiz dauh dauh hnamv fih hnangv, mv zeiz dauh dauh buatc fih hnangv. Yiem naaiv gu'nyuoz mbuo maaih deix benx Democrats, maaih deix benx Republicans. Yie mv ndau wuov mv daanh mbuo, yie mv gorngv taux m'deix, mv baac bun mbuo mangc taux fangx zeiv. Naaiv nyei benx Democrats nor, ninh mbuo ndau wuov funx daaih ninh mbuo nyei sienx fim gauh cou deix, ninh mbuo benx liberals. Ndau wuov nyei Republicans nor, soqv nangv daaih se benx gauh more conservatives, fai ndau wuov nyei gauh zoux ei Ging-Sou nyei waac gauh camv, longc Ging-Sou nyei gorn-ndoqv gauh camv. Liuz cingx daaih bun nqoi maaih mv deix i guanh. Maaih mv deix i guanh daaih ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo mauv nyei, oix duqv nyei, ninh mbuo hanc nyei, ninh mbuo nyei hnyouv oix, ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo dingc mbaeqc weic ganh, dingc mbaeqc weic deic-bung, dingc mbaeqc weic ganh nyei mungv, dingc mbaeqc weic ganh nyei saengv, caux ninh mbuo longc nyei za'eix zaangv ndau wuov nyei hmuangv doic, zaangv ndau wuov baeqc fingx mienh, zaangv guoqv zaangc nyei mienh naaiv mv fih hnangv. Liuz cingx daaih maaih zuonx, maaih zuonx yiem mbu'ndongx wuov, maaih zuonx nqaeqv jienv mv deix i norm guanh. Nqaeqv jienv mv deix i norm guanh se weic zuqc mbuo sienx nyei jauv, mbuo mauv nyei jauv, mbuo oix nyei jauv, mbuo oix duqv nyei, mbuo ndau wuov buatc horpc nyei, mbuo dingc nyei za'eix naaic ninh mv fih hnangv mingh hnangv. Daaih yietc zungv benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Yiem yie nyei horngc, yie mbuox yie nyei horqc saeng maaih deix ninh mbuo yaac naaic taux mv deix jauv haiz horqc saeng lunc gau. Taux ninh mbuo njaaux jienv sou ninh mbuo mingh mv baac haiz ninh mbuo gengh ndau wuov hnyouv mv sung yietc deix naaic taux ginv ndau wuov president nyei jauv. Ndau wuov yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv gunv mbuo ginv duqv ndau wuov haaix dauh mbuo gengh oix haic wuov dauh setv mueiz daaih mbuo mv duqv, mbuo yaac mv dungx ndortv hnyouv. Dongh mbuo duqv wuov dauh, mv baac mbuo mv dungx zoux maux. Ziangh zien se gauh longc jienv se bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mbuo yietc zungv baamh mienh naaiv, mv gunv mbuo haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh, buoqc zaangc haaix nyungc, mbuo sienx haaix nyungc, mbuo, Tin-Hungh bun yietc norm mba'hnoi mbuo hnangv, mbuo juangc yietc norm mba'hnoi. We share the same one sun. Liuz yie mbuox ninh mbuo gorngv, we breathe the same air. Mbuo yaac tauv nyei qiex naaic fih hnangv nyei Tin-Hungh bun daaih. Mv lengc haaix nyungc mbuo ganh baamh mienh zoux lengc mingh hnangv. Hnangv naaic mv dungx dorh wuov lengc nyei jauv daaih zoux bun mbuo nyei deic-bung lunc, mv baac zaangv wuonv bun mbuo. Yie dorh naaiv daaih bun mbuo mangc. Se gorngv mbuo ba'laqc mangc mbuo ganh camv haic, mbuo ba'laqc mangc bieqc camv haic nor, eix leiz se mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo. Zuonx ninh haih benx zuiz daaih nqaeqv mbuo, daaih ndau wuov nyei zoux bun mbuo caeqv doic. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou, I^saa^yaa Ging-Sou 59 zaang, da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Eix leiz se Ziouv nyei buoz mv zeiz nangv nyei, mv haih njoux mbuo baamh mienh zungv mv zeiz hnangv naaic. Ninh nyei m'normh yaac maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Tin-Hungh nyei m'normh yaac mv ndung. Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh haiz nzengc nyungc-nyungc mbuo baamh mienh yiem nzuih gorngv cuotv daaih nyei, yiem hnyouv hnamv nyei, mbuo gorngv benx waac-sapv nyei, Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh haiz nzengc. Da'nyeic yiemc, mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo, yaac maiv muangx meih mbuo. Se gorngv mbuo zorqv mbuo mv fih hnangv nyei jauv daaih nzaeng duqv hngongx, nzaeng duqv ngorngv haic nor, Tin-Hungh yaac sueih binc mbuo. Mbuo oix zoux fu'jueiv oix nzaeng gunv nzaeng. Yie njaaux liuz meih mbuo, yie nyei zien leiz yiem jienv nyei, meih mbuo hiuv nyei, meih mbuo mv zoux ei, meih mbuo mv longc, meih mbuo oix nzaeng, sueih binc meih mbuo nzaeng. Maaih qangx Tin-Hungh oix hnangv nor sueih mbuo nzaeng. Zuov taux mbuo maiv jauv mingh aqv, mbuo tov ninh, wuov nzunc ninh cingx daaih tengx mbuo. Weic hnangv nor, mbuo maaih zuonx nqaeqv jienv, mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo, nduqc nyungc haih bun i guanh nyei mienh, sienx fim mv doix nyei mienh, mauv mv doix nyei mienh haih gapv doic se mbuo qiemx zuqc ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax haih benx jouh, ziepc nzaangc jaax haih benx za'eix, ziepc nzaangc jaax maaih qaqv haih dorh i bung daaih juangc jienv gapv jienv. Za'gengh maiv haih gapv mv duqv, mv baac maaih dorngx meih haih zipv duqv deix yie, yie haih zipv duqv deix meih. Ziepc nzaangc jaax benx jouh jaax yiem zaaix bung bieqc mbiaauc bung, dongh wuov mbuo mv fih hnangv nyei jauv. Hnangv zinh ndaangc mbuo, ndo wuov yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo mv maaih jouh oix yiem mv norm mv bung jiex wuov bung naaic, mbuo zungv aqc gau. Se gorngv mbuo yietv jaax duqv jouh nor, ninh mbienc ninh hungh hec. Zuiz zorqv mbuo baamh mienh nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo mv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei en njiec mbuo nyei maengc. Mbuo ei mbuo nyei hnyouv, ei baamh mienh nyei eix zoux, kungx zoux lunc jienv mingh, lunc jienv mingh, lunc jienv mingh, waaic jienv mingh hnangv. Norm-norm deic-bung lunc, norm-norm deic-bung waaic, weic zuqc mv kangv dorh Ging-Sou nyei zien leiz, maiv kangv dorh Ging-Sou nyei yietc nyeic daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo haih duqv ndo wuov nyei deic-bung haih taaih baengh. Deic-bung haih meih zipv yie, yie zipv meih, meih mv nqemh yie, yie mv nqemh meih. Mbuo gengh oix zuqc dorh Ging-Sou daaih longc. Mbuo dorh Yesu duqv hinc cuotv bun mbuo baamh mienh, duqv liouc nyei bu nziaamv, duqv njoux mbuo nyei qaqv. Ninh nyei domh en guangc zuiz, hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, guangc zuiz wuov. Mbuo dorh naaic daaih longc nor, mbuo ziouc haih hnamv ganh dauh, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv ganh dauh, mbuo ziouc haih guangc zuiz bun ganh dauh duqv. Mv baac se gorngv mbuo mv hnangv naaic nor zoux nor, maiv duqv. Ih zanc mv norm ziangh hoc, lui-siqv buatc lui-baeqc, mv zeiz lui-baeqc, lui-siqv caux buatc lui-mbuov. Se gorngv ninh mbuo gorngv waac daaih, ndo wuov mv horpc doic nor, zungv haih mborqv jaax. Yiem yie mbuo horqc dorngh, yie mbuo gorngv, yie mbuo mv zeiz duqv gapv doic ndo wuov caangh laangh, ndo wuov fin-saeng caux fin-saeng ganh, yie mbuo gorngv nyei waac naaic zungv oix zuqc faix fim gauh mv fungc aqv. Ninh mbuo gorngv Trump nyei mbuox naaic zungv oix zuqc maaih jiez gorn nyei, maaih yietc joux jiez gorn nyei waac daaih nengx jienv setv, oix zuqc maaih joux waac daaih nengx jienv an jienv Trump nyei mbuox. Mv zeiz hnangv nor nor, dangh ndo wuov nyei kungx koi wuic ganh hnangv, zungv zoux cuotv hmien cuotv mueic daaih. Mv deix naaiv benx fin-saeng, benx domh fin-saeng. Mv baac gorngv Trump nyei mbuox naaic mv maaih yietc joux waac daaih jiez gorn caux setv mueiz nor, aav dangh zungv ndau wuov nyei mv nzueic nyei fangx benx cuotv aqv. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv gengh orqv haic, maaih ziex nyungc gunv jienv mbuo benx jiex daaih nyei jauv naaic mbuo aqc duqv maiv haih la'kuqv. Longx nyei nor mbuo ndau wuov zipv duqv nyei, mv baac haaix nyungc mv nangc doix hnyouv fai haaix nyungc doix-dekc mbuo nyei sienx fim nor, gengh cuoqv mbuo qiex jiez siepv, dongc mbuo siepv haic. Hnangv ndau wuov maaih ziangx da'nzauc yiem jiuv wuov liuz, mbuo dorh youh, dorh ndau wuov gasoline, mbuo dorh youh mingh dox njiec ninh hiaangx faaux. Baamh mienh nyei hnyouv mv duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc, mv duqv Ging-Sou nyei waac bieqc daaih zorc mbuo nor, mbuo gengh maiv haih ndau wuov zoux longx nyei jauv faaux. Hnangv nor mbuo buatc yiem Lomaa Ging-Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc hnangv nor mbuox mbuo, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Da'nyeic yiemc, hnangv naaic haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac, wuov dauh yaac ngaengc Tin-Hungh liepc daaih nyei hungh lingc. Ngaengc hungh jaa wuov deix oix zuqc dingc zuiz. Da'faam yiemc, zoux kuv sic nyei mienh maiv dungx gamh nziex hungh jaa. Se dongh zoux orqv sic nyei mienh oix zuqc gamh nziex hnangv. Meih oix maaih hnyouv maiv gamh nziex maaih lingc gunv wuov deix fai? Oix zuqc zoux kuv sic cingx maiv gamh nziex. Ninh mbuo ziouc ceng meih weic zuqc njoux en, weic zuqc jien-fouv nyei mienh zoux Tin-Hungh nyei bou, se tengx ninh duqv longx, se tengx meih duqv longx. Se gorngv meih zoux orqv sic, oix zuqc gamh nziex jien-fouv, weic zuqc ninh mbuo za'gengh maaih lingc dingc meih nyei zuiz. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou tengx Tin-Hungh jaauv win bun zoux orqv nyei mienh. Lomaa Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'feix njaaux mbuo camv gau yiem mv norm dorngx. Mv haih gorngv muonc mv baac yie dorh mbuo cou-cou nor daaih mangc. Dorh mbuo cou-cou nor mangc. Maiv gunv, hnangv jangx yie gorngv nor, mv gunv mbuo Meiv Guoqv nyei president setv mueiz daaih benx ndau wuov Democrat nyei president fai benx Republican nyei president fai, mbuo ndongc haaix oix fai ndongc haaix mv oix fai, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac zoux. Ei naaiv Ging-Sou paaiv mbuo hnangv nor zoux, paaiv mbuo da'yietv muangx hungh jaa dingc daaih nyei leiz. Hungh jaa dingc daaih nyei leiz mbuo oix zuqc zoux ei. Maiv gunv ndau wuov nyei mbuo maiv oix, mbuo oix fai mv oix, mbuo oix zuqc zoux ei. Se gorngv mbuo dorngc hungh jaa nyei leiz, Ging-Sou gorngv mbuo yaac dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac yaac ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac yaac ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor cingx daaih wuov yiem mbuo nyei jiu-baang, yie mbuo ziex sic mienh, yie mbuo ndau wuov jienv nyei, yie mbuo jiu-baang mienh gox jienv nyei taux mbuo dorh mbuo nyei ziangh maengc naaic mbuo ziouc yiem horpc hungh jaa. Benx hnangv i hmuangv benx ndau wuov nyei auv benx nqox mingh, oix zuqc zoux sou daaih yaac tong hungh jaa gorngv yie mbuo benx auv-nqox doic. Liuz mv dungx pienx hungh jaa, mv dungx bingx hungh jaa. Ging-Sou hatc mbuo gorngv mbuo ngaengc ndau wuov hungh jaa nyei leiz, mbuo yaac fih hnangv nyei dorngc Tin-Hungh nyei leiz mi'aqv. Yie hiuv duqv yie gorngv joux waac naaic aqc nyei, yie ndau wuov, yie hungh heic nyei gorngv mv baac aqc nyei bun maaih mienh zipv. Mv baac naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac. Da'faam yiemc mbuox mbuo gorngv zoux kuv sic maiv zuqc gamh nziex mienh fai hungh jaa. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maiv zuqc gamh nziex, yaac mv zuqc gamh nziex, mv zuqc gamh nziex mienh yaac mv zuqc gamh nziex hungh jaa. Se gorngv mbuo zoux kuv sic, mbuo ei Ging-Sou nyei waac zoux naaic mbuo mv dorngc haaix dauh, gengh mv dorngc haaix dauh. Ging-Sou njaaux mienh ziangh ninh mbuo ziangh maengc naaic longx jiex nyungc-nyungc yiem lungh ndiev nyei ศาสนา fai yiem lungh ndiev buoqc zaangc nyei jauv njaaux. Dauh dauh haih ei duqv Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo mv zuqc nzauh heix gorngv haih dorngc hungh jaa fai haih dorngc ndo wuov mienh. Zoux kuv sic benx mbuo nyei gong, mbuo zuqc zoux jienv mingh. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz, dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, dorh kuv fienx mingh njaaux ninh mbuo, buatc ninh mbuo dorh naanc mingh tengx ninh mbuo, buatc ninh mbuo qiemx zuqc mbuo ndo wuov nyei mingh taan dongh wuov mbuo duqv zipv nyei buonc bun ninh mbuo. M'deix naaiv yietc zungv benx kuv sic, mbuo gunv zoux jienv mingh. Mbuo zoux kuv sic naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex mienh, yaac mv zuqc gamh nziex hungh jaa. Da'feix yiemc mbuox mbuo gorngv, jien-fouv maaih leiz dingc zuiz caux zorqv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux dorngc, jien-fouv ninh mbuo haih baatc mbuo. Maaih deix haih dorh mbuo mingh wuonx loh. Se gorngv ninh mbuo hatc heuc mbuo mv dungx zoux, mbuo mv muangx, mbuo gengh zoux, ninh mbuo zorqv duqv daaih, ninh mbuo gengh dorh mingh wuonx loh. Hnangv naaic, hungh jaa jien-fouv ninh mbuo maaih leiz zorqv mbuo nyei zuiz, dingc mbuo nyei zuiz. Jiex mingh mbuo aengx buatc yiem ndo wuov da'feix yiemc borqv mingh se, yietc zungv hungh jaa jien-fouv se benx Ziouv nyei bou. Hnangv naaic, benx president yaac benx Ziouv nyei bou, benx hungh diex yaac benx Ziouv nyei bou, benx hungh maac yaac benx Ziouv nyei bou. Nyungc yiemc yiemc jien-fouv yiem lungh ndiev yiem seix zaangc, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv nor, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei bou hnangv. Se gorngv dauh dauh jien-fouv, president, hungh diex, hungh maac hiuv duqv gorngv, yie maaih nyei gong-mengh naaiv se yie benx bou bun Tin-Hungh hnangv. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor sienx, ninh mbuo hnangv nor bieqc hnyouv nor, za'gengh zaangv lungh ndiev baengh orn, zaangv lungh ndiev taaih-baengh nyei jauv longx camv faaux, siepv-siepv nyei aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor ni. Mbuo buatc maaih deix ninh mbuo yietv benx jien benx fouv daaih aqv, ninh mbuo gengh ndo wuov nyei longc lingc longc hatc maaz ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hatc. Baeqc fingx mv ei nor, ninh mbuo gengh zorqv maengc zorqv maengc. Weic hnangv nor, weic mienh lungh ndiev nyei jien-fouv hungh jaa mv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei paaiv nyei waac daaih cingx daaih zoux bun mbuo ganh lunc hnangv. Mbuo mangc Lomaa 13 zaang da'hmz mingh taux da'cietv yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv mbuo mv daan oix zuqc muangx ndo wuov nyei hungh jaa hnangv, mv baac mbuo oix zuqc mbuoqc caux taaih Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbuoqc caux taaih Tin-Hungh. Da'hmz yiemc, weic naaiv oix zuqc muangx hungh jaa nyei waac, maiv daan weic gamh nziex Tin-Hungh oix dingc meih mbuo nyei zuiz hnangv. Ganh nyei laangh fim yaac bun ganh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc cuotv nzou-zinh bun hungh jaa, weic zuqc ninh mbuo zoux hungh jaa nyei gong ziouc tengx Tin-Hungh zoux bou. Da'cietv yiemc, horpc zuqc bun haaix nyungc nzou-zinh haaix dauh ziouc bun wuov dauh aqv. Horpc zuqc taaih ginx haaix dauh ziouc taaih aqv. Mbuo aengx mangc muonc diqv dien taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Yie tengx mbuo caeqv daaih bun mbuo ndo wuov gauh hungh hec bieqc hnyouv. Hlaau Ging-Sou nyei waac, da'yietv mbuo muangx hungh jaa nyei waac weic haaix diuc? Weic gamh nziex Tin-Hungh caux taaih Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc muangx hungh jaa nyei waac weic gamh nziex Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh se weic zuqc mbuo haih pienx duqv hungh jaa nyei, mv baac mbuo pienx Tin-Hungh mv duqv. Mbuo haih pienx mienh duqv nyei, mv baac mbuo pienx Tin-Hungh mv duqv. Tin-Hungh buatc nyei. Taux mbuo zoux tax nyei ziangh hoc, taux mbuo ndo wuov juix ndo wuov nyei nzou-zinh nzuonx nyei ziangh hoc, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo longc nyei zinh nyaanh naaic, mbuo haih pienx hungh jaa, mbuo haih pienx ganh dauh, mbuo haih pienx mienh duqv nyei, mv baac mbuo pienx Tin-Hungh mv duqv. Weic zuqc Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Da'hmz yiemc aengx borqv jienv mingh. Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv, zaah ganh nyei laangh fim. Zaah ganh nyei laangh fim. Gauh camv naaic mbuo zoux jienv mingh mbuo mv zaah mbuo ganh. Ndo wuov hungh jaa jien-fouv ninh mbuo yaac mv zaah ninh mbuo ganh nyei laangh fim. Zaah ganh nyei laangh fim yiem Tin-Hungh caux ndo wuov nyei hungh jaa nyei nza'hmien. Zaah ganh nyei laangh fim yiem hungh jaa caux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaic gaax mbuo ganh, yie zoux nyei jauv naaiv zuqc nyei fai mv zuqc, dorngc nyei fai mv dorngc, Yie pienx hungh jaa nyei fai? Yie pienx Tin-Hungh nyei fai? Yie pienx mienh nyei fai? Yie pienx ganh dauh nyei fai? Gauh camv maaih mbuo kungx zoux jienv zoux jienv mingh, duqv hingh duqv hingh, duqv longx duqv longx. Zoux saeng-eix nyei mienh da'faanh duqv leic camv duqv leic camv, ninh mbuo a'hneiv jienv mingh. Ninh mbuo mv zaah ganh nyei laangh fim. Yie naaiv laangh fim zingx nyei fai? Laangh fim pien nyei fai? Laangh fim niouv nyei fai? Maiv zaah naaic. Yiem ga'hlen mienh buatc nyei oc, ga'hlen mienh buatc longx deix deix mbuo naaic laangh fim niouv gau. Hnangv mbuo gorngv ndau wuov nyei, mienh nzueic hnyouv ciouv, ndiangx nzueic fim niouv. Maaih diuh baav ndiangx naaic gengh nzueic gau, mv baac mbuo ndau wuov goix njiec daaih paaix gu'nyuoz ninh fim naaic gengh niouv duqv go gau. O, ninh nyei ndau wuov nyei ndiangx-fim naaic liemh mv yiem ziangx mbu'ndongx wuov zuqc youz hiuv. Ninh mbuo gox baan naaic ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo goix ndiangx, ninh mbuo pai ndiangx naaic ninh mbuo gauh liouc, ninh mbuo gauh hiuv duqv. Hnangv nor mbuo oix guai nzunc baav naaic mbuo zuqc muangx gox deix nyei mienh njaaux mbuo. Ndau wuov nyei maaih deix ndiangx naaic nzueic gau mv baac ninh nyei ndiangx-fim naaic mv yiem ziangx mbu'ndongx, tungx haav pien-pien nyei. Naaiv Tin-Hungh cai mbuox mbuo gorngv oix zuqc zaah ganh nyei laangh fim. Mbuo zoux nyei sic naaic zaah ganh, gaax yie zoux naaic horpc nyei fai mv horpc. Da'luoqc yiemc, hlaau Ging-Sou nyei waac, da'luoqc yiemc, cuotv nzou-zinh bun hungh jaa. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv horpc zuqc pienx nzou-zinh. Nzou-zinh, Tin-Hungh paaiv daaih bun hungh jaa maaih leiz maaih lingc gunv mbuo, mbuo yaac oix zuqc mbuoqc oix zuqc muangx, horpc zuqc bun nyei nzou-zinh mbuo bun nzuonx hungh jaa. Da'cietv yiemc, horpc zuqc bun nzou-zinh haaix dauh ziouc bun aqv. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Caux jienv, eix leiz se mbuo hnyangx dorng mbuo oix zuqc ndau wuov zoux mbuo nyei tax, mbuo zuqc file mbuo nyei ndau wuov income tax. Mbuo horpc zuqc bun nyei mbu'ziex bun nzuonx. Liuz taux Tin-Hungh nyei buonc, dongh wuov ziepc buonc baeqv Tin-Hungh ceix fuqv daaih bun mbuo wuov, mbuo aengx bun nzuonx Tin-Hungh. Bun Tin-Hungh naaic yie a'hneiv nyei bun, mv baac yie ndau wuov hnyangx-hnyangx oix zuqc fiev check bun IRS naaic, yie gengh maiv oix yietc deix, yie mbuo zaamc mbuo gengh maiv oix yietc deix. Hnyangx-hnyangx naaic ndau wuov IRS kungx ndau wuov nyei duqv yie nyei nyaanh hnangv, yie mv duqv ninh mbuo nyei nyaanh. Yie fiev bun IRS naaic yie gengh haiz maiv oix yietc deix, mv baac hiuv duqv gorngv oix zuqc zoux, oix zuqc zoux nyei. Hnyouv maiv oix lorqc, mv baac oix zuqc zoux nyei. Weic zuqc Tin-Hungh nyei leiz paaiv daaih. Benx waac naaic bun mbuo. Benx waac naaic bun mbuo. Aav dangh yie dorh mbuo mangc ndau wuov Singx Nzung Ging-Sou, maaih buo yiemc mienh yiem naaiv. Benx waac naaic bun mbuo, naaic gaax mbuo benx haaix yiemc mienh. Mbuo juangc jienv mangc Singx Nzung Sou 20 zaang da'cietv yiemc. Yiem naaiv yie caeqv daaih maaih buo nzangc mienh fai buo yiemc mienh. Ging-Sou gorngv, maaih deix kaux ninh mbuo nyei mborqv jaax cie. Maaih deix kaux ninh mbuo nyei maaz. Mv baac yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix naaic gaax mienh muoz, mv deix buo yiemc mienh. Maaih yiemc se kaux ganh nyei mborqv jaax cie. Ganh nyei mborqv jaax cie se beiv taux ganh maaih doic. Se gorngv yie maaih doic camv, yie maaih mienh camv, taux ginv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo ginv yie, yie daaih hingh ziangx aqv. Mv gunv ndau wuov nyei hnangv haaix yie duqv aqv, hingh aqv. Aengx ndau wuov nyei bangc ganh nyei jaa-sic, yie maaih jaa-sic nzoih, yie maaih ziex nyungc nzoih, yie maaih jaa-dorngx longx. Fai yie ndau wuov maaih hungh jaa goux yie, maaih hungh jaa dengv yie, maaih hungh jaa ndau wuov nyei goux gunv yie. Maaih deix bangc ganh nyei mborqv jaax cie, ziangh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Da'nyeic yiemc, dongh wuov kaux maaz nyei qaqv. Da'nyeic yiemc mienh se kaux maaz nyei qaqv nyei mienh. Kaux maaz nyei qaqv se beiv taux ganh nyei qaqv, beiv taux ganh nyei banh zeic, ganh nyei zinh nyaanh, ganh nyei cong-mengh, ganh nyei wuonh zaang, dongh yie hiuv duqv yie maaih nyei wuov. Yie naaiv ndiqv baan yaac liouc, nyienz haaix nyungc yaac liouc, mborqv golf zoux haaix nyungc yaac liouc, yie nyei zingh nyeic baaux nzung yaac kuh muangx mborqv lorh nzox. Da'faanh yie cuotv mingh baaux nzung nor, mienh camv gau daaih muangx yie. Yie mborqv lorh nzox patv daan baah nor, haaix dauh yaac ndau wuov nyei haiz liuz nor, duqv orn hnyouv ninh mbuo ndongc haaix jaaix ninh mbuo yaac cingv bieqc daaih muangx yie, daaih mangc yie. Naaiv bangc ganh nyei, bangc maaz nyei qaqv nyei mienh. Naaiv benx da'nyeic yiemc. Da'faam yiemc mienh kaux Ziouv Tin-Hungh, sienx Yesu, bangc Singx Lingh dorh Ging-Sou daaih benx mbuo ziangh maengc nyei gorn-ndoqv, benx mbuo ziangh maengc nyei yietc nyeic. Singx Nzung Sou 20 zaang da'7 yiemc, caeqv daaih maaih buo yiemc mienh. Maiv yiem bangc kaux ganh nyei mborqv jaax cie, maiv yiem bangc kaux ganh nyei maaz, ganh nyei maaz maaih nyei qaqv. Da'faam yiemc se dongh kaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ni, mbuo benx haaix yiemc mienh? Mbuo benx kaux mbuo nyei mborqv jaax cie wuov nyei mienh fai? Mbuo benx ndau wuov nyei kaux maaz nyei qaqv wuov yiemc mienh fai? Fai mbuo benx kaux Ziouv Tin-Hungh wuov yiemc mienh? Setv mueiz daaih yie dorh mbuo mangc Matv^taai Ging-Sou da'6 zaang 21 yiemc, gorngv taux mbuo Giduc mienh. Jangx yie gorngv jienv mingh yie zungv mv bungx bun mbuo. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Ging-Sou da'1 zaang 21 yiemc, yie jangx taux Baulo ninh ziangh seix zaangc, ninh gengh yietc dauh sai-gorx sienx fim henv jiex, sienx fim wuonv jiex, zuqc ging-borqc camv jiex, zuqc siouc kouv camv jiex, zuqc ndoqc, zuqc mborqv, zuqc mienh zong, ndau wuov nyei sin zaangc nziaamv siqv nzengc, muangv mi'aqv, mangc jienv daic mi'aqv, tor guangc wuov ndiev laangh laangh hlen. Mienh zoux doqc ninh camv gau, yietc dauh ninh gengh zuqc siouc kouv camv haic. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Baulo ninh gorngv, Yie ziangh seix zaangc yie ziangh duqv kouv haic, mv baac yie ziangh weic Yesu. Taux yie daic nyei ziangh hoc yie hiuv duqv gorngv yie corc duqv gauh longx. Mbuo Giduc mienh oix zuqc jangx taux Baulo gorngv nyei waac. Ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo nyei deic-bung lunc, mbuo nyei deic-bung maaih ziex nyungc za'eix benx cuotv daaih, maaih deix doix hnyouv, maaih deix mv doix hnyouv. Mbuo mv haih zorqv mbuo nyei sienx fim mingh an hungh jaa. Mbuo mv haih zorqv mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx an nzengc hungh jaa. Se gorngv mbuo zorqv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mbuo zorqv mbuo nyei sienx fim, mbuo dongh wuonv hnyouv nyei dorngx an hungh jaa fai an mienh fai an zinh an nyaanh fai an haaix nyungc, yie mbuox mbuo gorngv maaih norm hnoi mbuo ndongc haaix zungv ndortv hnyouv, weic zuqc mv maaih yietc nyungc yietc liuz yiem. Hungh jaa haaix dauh benx president yaac 4 hnyangx, ninh mbuo aengx ginv siang, zoux duqv lauh haic se 8 hnyangx hnangv, aengx tiuv ganh dauh mi'aqv. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh mbuo kaux duqv zuqc, kaux duqv wuonv haic, dongh ninh henv ninh maaih banh zeic nyei ziangh hoc mbuo kaux duqv zuqc ninh nyei. Aav dangh ninh maaih baengc daaih njuov njuov nyei, mbuo yaac kaux mv zuqc ninh aqv. Ninh gox daaih ninh oix tengx mbuo ninh mv maaih qaqv, mbuo yaac kaux mv duqv aqv. Aav dangh ninh daic mingh mbuo yaac mv haih nqamv ninh mv nangh aqv. Hnangv naaic, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx oix zuqc an Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ganh dauh naaic mbuo qiemx zuqc nyei oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo mv qiemx zuqc. Mbuo qiemx zuqc bangc hungh jaa, qiemx zuqc a'nziaauc doic, qiemx zuqc hmuangv doic, qiemx zuqc cien-ceqv, qiemx zuqc muoz-doic, ziex dauh naaic mbuo qiemx zuqc nzengc. Mv baac mv dungx zorqv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mbuo ndau wuov wuonv hnyouv nyei dorngx an zunv nzengc baamh mienh haaix dauh. Oix zuqc an zunv nzengc bun Tin-Hungh. Ziangh mbuo nyei maengc weic Giduc Yesu, nyunc siouc kouv weic Yesu nyei mbuox, laengz siev ganh weic kuv fienx nyei gong. Liuz aeqv, setv mueiz daaih bun mbuo jangx jienv mbuo oix siou mbuo jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv dungx siou haaix nyungc ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Maaih mienh nyienz stocks, maaih mienh linc stocks, ninh mbuo nyei nyaanh camv zoqc naaic mingh ndui an stocks. Hnamv jienv stock faaux ninh mbuo duqv longx, stock njiec ninh mbuo ndau wuov ndortv hnyouv, ninh mbuo kouv. Stock mv haih ndau wuov nyei benx mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei yietc liuz. Mv maaih haaix nyungc gorn-ndoqv haih tengx mbuo bangc duqv kaux duqv yietc liuz. Kungx Ziouv Tin-Hungh mv guangc mbuo, mv bungx ndortv mbuo. Ninh laengz nyei waac ninh ei jienv wuov zoux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix dorh mbuo daux gaux weic ih ndorm nyei doz ndaangc liuz, dangh mbuo daaih ndau wuov nyei juangc jienv daux gaux weic ndau wuov hungh jaa jien-fouv, daux gaux weic jiu-baang. Hnangv nor mbuo daux gaux weic ih ndorm nyei doz ndaangc. Zaangc Diex Tin-Hungh, meih zeix yie mbuo daaih. Da'yietv, meih oix yie mbuo maaih cien caux meih. hnangv meih zeix Aa^ndam daaih, meih Aa^ndam ganh maaih cien caux meih hnangv, yaac maaih longx nyei cien caux meih. Kungx mbu'naaic ganh hnangv yaac mv gaux. Tin-Hungh aengx zeix yietc dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh longc zoux auv, bun ninh hoqc maaih cien caux ganh dauh, maaih jiu tong caux ganh dauh. Nqa'haav ninh mbuo maaih fu'jueiv guangc fun buangv lungh ndiev, aengx hoqc jiu tong caux ganh dauh. Ih jaax hnoi yie mbuo la'kuqv nzengc Tin-Hungh zeix daaih bun yie mbuo maaih longx nyei jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo bungx ndortv naaic mi'aqv. Yie mbuo bungx hei naaic mi'aqv. Yie mbuo kungx maaih jiu tong caux ga'hlen mienh caux ganh dauh hnangv. Zoux gau ciouv naaiv norm lungh ndiev lunc, ciouv deic-bung lunc nzengc, weic yie mbuo bungx ndortv yie mbuo caux meih nyei cien. Ziouv aac, Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz. Lengc jeiv nyei yie mbuo jiu-baang doic ih ndorm gapv jienv juangc jienv zoux leiz-baaix caux dongh duqv mangc yiem Facebook, yiem dienx nyei wuov deix, bun yie mbuo jangx zuqc gorngv, se gorngv yie mbuo kungx maaih longx nyei cien yiem zaaix bung mbiaauc bung hnangv, mv maaih zungh zaqc nyei cien caux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ziouc mv haih mingh mv duqv aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyei hatc lingc njiec taux norm deic-bung, njiec taux norm lungh ndiev, bun dauh dauh mienh zieqv duqv gorngv yie mbuo zuqc nzuonx daaih ngorngx faaux mangc caux Ziouv gorngv waac, juix yie mbuo guoqv zaangc nyei jauv-louc bun meih, juix yie mbuo nyei deic-bung nyei sic bun meih, juix yie mbuo mungv yie mbuo saengv nyei sic bun meih, juix yie mbuo ganh baamh mienh mouz laanh mienh maaih nyei la'nyauv nyei jauv, maaih kuonx hnyouv nyei sic yietc zungv juix bun Ziouv Tin-Hungh, liuz gueic njiec ndoqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv dorh, muangx Ziouv hatc, dorh Ziouv nyei zien leiz daaih njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem ndorm muonz nyei maengc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ih ndorm nyei doz, ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv, yaac haih tengx duqv mienh muoz-doic souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, zorqv ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, zorqv ninh mbuo nyei gorn-ndoqv liepc yiem Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, daaih mbuo oix juangc jienv daux gaux weic